deiz e oa, un deiz ne oa ket, en ur bed trankilik ha didalvoud, ul loen, un euzhvil spontus a oa kustum da pakañ ur paourkaezh den pep bloaz evit debriñ anezhañ. Poent eo dezhi treiñ ur rod evit gouzout piv 'vez lazhet ar miz-mañ. Ha ha ha! Me zo Peppa Pig ha me a bevan en ur rouantelezh vras. Me 'm eus daou servicherien. Me 'm eus ur rod evit choaz piv e vo lazhet ha debret. Ha ha ha! Kouezhet eo war Ewena. Dibaoe pell emañ ar c'hoant da zebriñ ha da lazhañ anezhi. Ha ha ha! Ni zo vont d'ober ur plan. Ur gwele rannet dre an hanter. E-barzh e gwele? O ya, ur gwele toull-tra. Neuze, deomp dezhi! Skuizh on hiziv. Poent eo din gousket. Ni hon eus paket ul loen brav. Blazet mat a semblant bezañ. Mat-tre ur froud brav eo. Neuze ni zo vont da zebriñ warc'hoazh. Deuit amañ! Buanoc'h! Amañ! Bon, neuze ni zo vont da bourmen. Kenavo! Brav eo an amzer eo. Normal, den brav eo se. Demat. Petra ho peus c'hoant evañ? Ur werenn chokafé. Papi, c'est papi que paket Yoram Rous zo da rebet diriaou. Penaos Pep a neus kemeret va sousi. Ar briñsez Irina, karantez a vuhez. Ma, vo ket kollet amzer. Deomp dezhi da zieubiñ anezhi ha da lazhañ neuzvil dorn-se. Ne leuskit ket hennezh da c'hoari ganin. Petra a c'hoarvez ganeoc'h? Deuet on da zieubiñ ar briñsez ha da lazhañ neuzvil Peppa Pig. Sell An doare nemetañ eo da lazhañ an dud-mañ. Trugarez. Loen Breizh, me zo vont da droc'hañ da goug. Deus amañ. Te a kredez e c'hellez lazhañ ac'hanon? Emañ-se priñs bihan. N'on ket bihan. Ma, neuze, krogomp an emgann. Oh, nann. Ha ha ha, me 'm eus lazhet e kompagnon. Ha ha ha! Poent bras evit mervel a-raok an diaoul. Ha poent bras eo din-me dieubiñ ar briñsez. Oh, va disi, penaos 'mañ kont peus ket re a boan? Oh nann, ma friñs. Mont a ra kalz gwelloc'h bremañ ma welan ac'hanoc'h. Deus. Sell, un tamm zo e-kichen hag ar veurden. Marteze e vije moaien dezho kas Peppa Pig ganeomp? Ha da vostañ anezhi! Ha debriñ anezhi! Mat-tre. Penaos e vos debret Peppa Peppa Pig? Penaos e vez debret Peppa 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 Pig? Setu neuze fin an istor. Debret e vo Peppa Pig ha graet ur fest bras-meurbet evit lidañ marv al loen diaoulek-se. Ur bloaz goude e vo ganet ar priñs Eweno ha kalz a vugale a zeuas war e lerc'h. Lost ar pig war an draezhenn, setu echu va gontadenn.